So, good morning, good morning. Another day, another duty. Huh? Iyamantayin ka mo na ni. Kung magpuyo ta sa balayan ni. Munang lihok ta ni. Aron makakwarta ta ni. Ini. Huh? So, may punta sa tanong no. Santa. So, nana si Haring Adlaw nagpakita na. Dili na gid siya, wala na siya nagpags-fags. Wala na gid nagpakita ang sign nga pagsugod sa dako nga ulan. Huh? So, karon nasadda. So, thank you Lord. Salamat sa laing buntag na sad. Imong gihatag din sa kusog nga imong gihatag Lord. So, ito ginapasalamatan atong buhi nga Dios matag adlaw. Matag panahon. Taghigayon atong pasalamatan atong buhi nga Dios kay siya mismo naghatag sa tuwa, nagsustain sa tanan. So, ano lang, o atong paningkamutan na dili na to malimtan ang iyang word matag adlaw. Atong paningkamutan nga permitang nagtuon siyang pulong, permitang nakabasa og Biblia kay mo na ang maghatag og kusog sa tuwa, labi na maghatag giya, maghatag og kabaskog og kalig-on sa atong kalag adlaw-adlaw. Og mo na mahimong pagkaon sa atong kalag ang iyang pulong, iyang word na nasa Biblia. Kaya dili man mabuhi atong kalag ug wala ang pulong, patay, mamatay. Watay word sa Ginoo. Lahi ra gyud kung naay pulong sa Ginoo. Dili ka bati og luya, dili ka bati og kapoy. Naatay pulong nga gitipigan. Pulong sa Ginoo nga gitipigan. Ug mao na ang sa Biblia. Adung tun-an. Kay gingon pa sa Mateo 4:4, dili mabuhi ang tao sa panlang. Dili mabuhi sad ang tao, mabuhi ta pinagi sa pulong sa Ginoo. Nga muguwa diya siyang baba. Ug mao na ang sa Biblia. Atong tun-an, niyang pulong, mahimo tang lig-on, mahimo tang dasig kanunay. Ug dili ta bati og kapoy, dili ta bati og depress, dili ta atake og depression. Giniyahan ta sa pulong sa Ginoo. Munang encouragement sa tanan diha na sa Ginoo nangalagan na sa Ginoo ug sa nagsugod pa lang, and then sa mga wala pa diha sa pag-ila sa Ginoo ug pangalagan, encouragement mga lagad ta sa Ginoo. O alagaran atong buhi nga Dios. Ana lang. O God bless us all. Uy! Huh?